Nyob zoo cov phooj ywg xwb leej xwb tus xauv huab xauv cua no yom. Leej twg ho xav tau nce qhuav ces noog kuv tau na yom. Leej twg ho puas xav noj nce ces ho sau ntawv noog tau na. Ho ua li na no ces yog ib hom nce qhuav na yom. No ces hom cauj kua txob yom, muaj xwb cav xwb yam na. Hab nce qhuav ces nyob ze ntawm ntug kev seb loj no yom, nyob rau Vaj Vias na. Leej twg ho xav tau khoom dab tsi ho sau ntawv noog tau thiab na cov phooj ywg sawv daws yom. Muaj txhua txhua yam khoom na. Muaj ntau ntau hom yam nce yom. Muaj nce qhuav xwb na. Hom nce no ces 20 laj qha yom. Cov loj no ces yog 40 na. Leej twg xav tau ho noog tau thiab na cov phooj ywg sawv daws yom. Muaj ntau ntau hom nce na. Hom nce no ces 30 phav na. Muaj nce qhuav thiab cov phooj ywg. Leej twg xav tau nce qhuav ho sau ntawv noog tau hauv YouTube thiab na. Thov nej pab mus thawb thawb nqa kuv tshooj YouTube thiab pab mus kos tiv tam thiab kos like kos share rau kuv na. Muaj cov nce pas koj thiab pas nyaj yom. Nce pas koj thiab pas nyaj yom. Muaj nce me thiab, tus nqi 10 phav yom. Muaj nce qaub, muaj xu cav xu yam na cov phooj ywg sawv daws. Leej twg ho xav tau ho noog kuv tau na. Muaj nce qhuav yom, muaj tawv twm thiab na yom. Nce qhuav ntau na, nce qhuav ces ib pob 50 phav na. Leej twg xom cai xav tau dab tsi los ho sau ntawv noog kuv tau na. Cov phooj ywg nyob xauv huab xauv cua no yom. Yav muab ntuj no mas laj mej khoom tshaj plaws na yom. Seb mas ib sij ntes ib lub hab tas li na. Tab laj nce qhuav ces nyob rau Vaj Vias na cov phooj ywg. Yav muab ntuj no mas muaj seb kawg na yom. Tab laj nce qhuav ces nyob ze ze cov ntug kev seb no yom. Nyob ntawm no ces muaj nplog muaj nplog xwb na. No mas lawv laj muaj khoom kawg na cov phooj ywg. Leej twg ho xav tau ho sau ntawv noog tau rau kuv thiab na. Ho nce qhuav no ces ib pob 50 na yom. Leej twg ho xav tau ciam cua ces noog kuv tau na, ciam cua no los pem xeev yom. No kuv lub hab ciam muab cua na, leej twg xav tau ho sau ntawv noog tau na yom. Ho ciam no ces ib cab 150 na. Ho daj saum no ces ib cab 500 na yom, muaj kauj taus kauj cua thiab yom. Lwm zaus peb ho mam los sib ntsib dua, nyob zoo nej li no na cov phooj ywg. Leej twg tau tuaj Vaj Vias ces tuaj saib kuv pem no thiab na. Sib ntsib nej li no xwb os. Thiab txhob nram qab mus kos like kos share thiab pab mus tiv tam tshooj YouTube no thiab na yom. Sib ntsib dua rau lwm zaus.